Tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. Anei anō he āhua mehemea kei te tino noho pōhara koe. Tirohia he kai māu i tō whānau, i ō hoa, i ngā tāngata e noho ana i tō taha. Te hīrangi tangata me te tari toka i te ora. Ka kore e taea e koe te utu i ētahi nama Whakaatuhia ki tō kaitāke. Kia maumahara, ka kore ana e taea te utu te peke o nama. Ki ngā utu kāore e taea te utu te pēke i te wā tino nui te utu hāmene. Tirohia ngā kōrero a te penapena pūtea āwhina i a www familybudgeting dot org dot nz. Waea mai ki a mātou.